Hello kids, welcome to Phonics class. Today we are learning phonetic sounds by joining all the consonants with the vowel sound O. Okay, so from ba o bo to za o zo we have to learn. And what's the sound of O? O orange. O octopus. Okay, so let's start. Ba o bo, ba o bo, ka o ko, ka o ko, da o do, da o do, fa o fo, fa o fo, ga o go, ga o go, ha o ho, ha o ho, ja o jo, ja o jo, ka o ko, ka o ko, la o lo, la o lo, ma o mo, ma o mo, na o no, na o no, pa o po, pa o po, kwa o ko, kwa o ko, ra o ro, ra o ro, sa o so, sa o so, ta o to, ta o to, wa o vo, wa o vo, wa o wo, wa o wo, xa o so, xa o so, ya o yo, ya o yo, za o zo, za o zo. Now again recall with me. Bo, ko, do, fo, go, ho, jo, ko, lo, mo, no, po, ko, ro, so, to, wo, so, yo, zo. Very good.